Ta surprise, ne suis-je pas mis à ta guise, l'épée au côté, la plume au chapeau, l'escarcelle pleine, un riche manteau sur l'épaule, en somme, un vrai gentilhomme. Eh bien, docteur, aimerais-tu, voyons, parle, que fais-je un peu, non, au-dessus de ma puissance, peut-être, mais la vente les braves, ah, avec Satan, l'on en a disé d'autres sortes, et qu'il n'était pas besoin de l'appeler de si loin pour le mettre ensuite à la porte. Que fais-tu pour moi? D'abord, ça que tu veux, est-ce de l'or? Me ferais-je de la richesse? Bon, je vois une pas de blesse. Tu veux la gloire? La puissance? Je veux un trésor qui est conti à toi. Je suis à ton service.
Thank you.
triste poser. J'irai chercher la gloire au sein des ennemis, le premier, le plus même, mon enfant de l'avenir. J'irai pour être pour mon pays. Et si mes ruines me rappellent, je veillerai sur toi, Satan, quand il le vole, et Satan, quand il le vole,
Pour vous. Vous voyez cette ligne? Eh bien, fâche présage. Vous vous ferez tuer en montant à l'assaut. Vous êtes un sorcier. Tout juste autant qu'il vaut pour lire dans ta main que le sort te condamne à ne plus toucher une fleur. Sans qu'elle se fende. Plus de bouquets à Marguerite. Ma soeur, qui vous a dit son nom? Prenez garde, mon brave. Vous vous ferez tuer par quelqu'un que je sais. À votre santé. Ah, ton vin est mauvais. Permettez-moi de vous en offrir de ma cave. Oh, Seigneur Bacchus, à boire. Approchez-vous, chacun sera servi selon ses goûts, à la santé que tout à l'heure vous portiez, mes amis. Oh, Marguerite! Ah, si je ne te fais taire à l'effort que je veux, pourquoi te l'enlever, tu m'as dévasté? Mon frère, on se brise, tant les fers se brisent. C'est la paix qu'il y a émoussé dans sa mère. Oh,
la troverò, mes amis, serviteur. As-tu donc? Courriel. Un nom de château-père, attendez-vous de moi. Par où commencerai-je? Où se cache la belle enfant que ton air va te voir? Et s'en va sortilège? Non pas, mais contre nous sa vertu la protège. Et le ciel même la défend. Apporte, ça la veut, viens, conduis-moi près d'elle, je me sépare de toi. Il suffit, je tiens en bas mon nouvel emploi, pour vous laisser douter un instant de mon zèle. Oh! Même à ce signal joyeux, la belle et chaste enfant apparaît à vos
ciel, fait de grâce, et belle est mon destine. Oh, belle enfant, je t'aime, je t'aime.
la fille si belle, c'est là que cet enfant a dormi sous ton aile, a gravi sous tes yeux. Là que de ton haleine enveloppe son âme, qui fit
Thank you.
pardon d'oser ainsi nous présenter chez vous. Dame Marthe, Chardelaine, et voici la nouvelle que j'apporte. N'est pas pour vous mettre en gaieté, votre mari, madame, est mort et vous salue. Priez-vous. Priez. Chargez quelqu'un qui le remplace. Pourquoi donc quitter ce bijou? Ces bijoux ne sont pas à moi, les seuls, mais c'est de grâce. Il ne s'arrêterait d'échanger avec vous la vague d'Hyménée. Cruelle destinée. Prenez mon bras à mon bras. Votre bras, il est charmant. La bassine est un peu mûre, la bassine est un peu mûre. Nécessité, madame, dire nécessité. Son ami, son parent, son femme. Ah! Cela s'y est encore beau jour, cela s'y est encore beau jour. Mais plus tard, combien il est triste, combien il est seul, en égoïste. J'ai frémi souvent, j'en conviens, devant cette horrible pensée. Avant que l'heure soit passée, il me seigneur songer si bien. Avant que l'heure soit passée, si je suis bien, il me seigneur songer si bien. J'y songerai, songer si bien. J'y songerai, j'y songerai. Thank you.
La mienne
c'est donc. C'est prévu. Ici, ici, c'est prévu. Et ta bouche à ma basse. Il m'aime pas. Oui, croisant cette fleur éclose sous tes bras, qu'elle soit pour ton cœur l'oracle du ciel même. Il t'aime. Comprends-tu ce mot sublime d'âme? Porter amour in ardeur toujours nouvelle. Nos arriverait sans fin d'une joie éternelle. Margarita, Margarita.
Mais ce n'est pas un mot.
Dal il morte
piano si bene. Oggi dans la maison, le verre en main, si la ferme maison. Mais nous, n'entrons pas. Pourquoi? Tu détournes la tête, ton regard fait le mien. Si belle, explique-toi. Non, je ne veux. Je veux te dire. Je veux. Sois clément, bon attend. Laisse-moi, laisse-moi. Je te délire. Marie, je vous implore. Mon Dieu, protège. Je veux
attendez-vous encore? Entrons dans la maison. Tais-toi, maudit. Je perds de rapporter ici la honte et les valeurs. À quoi bon la revoir après l'avoir quittée? Notre présence ailleurs serait bien mieux fêtée. Le sabbat nous attend. Marguerite, je vois que mes avis sont vains et que l'amour l'emporte. Mais pour vous faire ouvrir la porte, vous avez grand besoin du secours de ma voix. Vous qui faites l'endormir, n'entendez-vous pas, n'entendez-vous pas, ô Catherine, ma mie, n'entendez-vous pas, ma voix aimée pas. Ainsi ton galant t'abonne. Ainsi ton galant t'abonne et ton cœur l'en croit. N'ouvre ta porte, ma belle, que la vague au doigt. Catherine que j'adore, pourquoi refuser? Pourquoi refuser à l'amant qui vous implore? Pourquoi refuser un si doux baiser? Ainsi ton galant supplie. Ainsi ton galant sublime et ton cœur l'en croit. Ne donne baiser, ma mie, que la vague au doigt. Ne camarade, pardon, mais ce n'est pas pour vous d'être la sérénade. Ma sœur, écoutez-moi, dites-moi, je le sais. Sa sœur, quelle mouche vous pique? Vous n'aimez donc pas la musique? Assez d'outrage, assez, à qui le vous dois-je de mon icône? De mon malheur et de ma honte, qui de vous deux doit tomber sous mes corps? Vous le voulez, allons, à vous, au soir, depuis sa main, le soleil, le soleil,
de Marguerite. Je n'avais plus de ton secours, je n'avais plus de ton secours. Mireille Marguerite, je n'avais plus de ton secours. Et t'en repentira, tu t'en repentiras. Ne travaillons plus.
promite ma compagnie sans rien dire. Oh, sans moi, oh, mon empire. Ici, docteur, tous mes sommeils, voici la nuit de pour qu'ici tout change et s'éclaire. Thank you.
devant nous, mais un problème. Que les transformons autour de ces beaucoup, un roi rouge que les cache. Mignon! Arbre rose, toi, comme de la chaleur et l'âge. Agir! Marguerite, les fasses de sa mèche Una breve pausa tras esta primera escena del acto quinto, esta noche de Walpurgis, que nos ha mostrado en la concepción del escenógrafo Andreas Reinhardt, pues en realidad una especie de a modo de discoteca llena de pequeños pecadores del sexo. Eso era lo que en estos tiempos tan duros que se están viviendo realmente, y quizá como un elemento un tanto chocante, aunque la producción es de 1997, se planteaba como referencia del infierno, ese infierno en el cual se encuentra de alguna manera Mefistófeles con el doctor Fausto. Y ahora llega por fin la conclusión, una conclusión sin duda trágica, como no podía ser menos, de este Fausto, doctor Fausto, de Charles Gounod, con libreto de Jules Barbier y Michel Carré, basado en la obra homónima de Johann Wolfgang von Goethe. De nuevo, el trío protagonista en acción: Aquiles Machado como Doctor Fausto, Robert Hale como Mefistófeles y la soprano italiana Mariella Devia como Margarita.
siècle, il faut que ta main donne la délivre. Laisse-nous. Hâte-toi. Thank you.
Yeah.